Lampedusa, quand l'Afrique se meurt au large des côtes. Lampedusa, ou le côté sombre et obscur d'une politique européenne mal définie à l'endroit de l'Afrique. Une à géométrie variable qui sert du grain à moudre autant aux institutions européennes qu'aux chefs de bande d'États africains, qui curieusement brillent par leur silence. Et ce silence ne saurait faire des victimes des coupables. Voilà que la colère semble se mêler à la résignation, mais les seuls coupables ici sont ceux qui les ont incités à prendre autant de risques, qui les ont incités à prendre le large de ce lagon bleu aux couleurs de l'Union européenne, dont seules les étoiles font défaut, et pourraient se compter au nombre des milliers de victimes. Une Afrique dont les dirigeants sont à la botte des institutions de l'Union européenne et dont les enfants fuient la misère pour aller trouver mieux ailleurs. Et voilà qu'ils sont conduits tout droit dans ce lagon bleu tombant à ciel ouvert. Cette politique sur quoi surfent certaines institutions au prix de telles trahisons que ma conscience en souffre encore. Jamais je m'étais senti aussi mal, aussi humilié par ce drame, que par ces vagues massives d'immigration qui laissent autant indifférents les institutions européennes et qui, de surcroît, disqualifient l'Union africaine et ternit de plus belle encore l'image de l'Afrique. Des drames, il y en a eu, jusqu'au pire des cas, au pire des cauchemars, qui a fini par ébranler toute une nation, la nation italienne, qui a décrété un deuil national. Et par là, interpeller certaines institutions qui feintaient de ne pas voir ce qui se passait. Et curieusement s'abriter derrière un flou plutôt artistique de la constitution de l'Union européenne. Comment rendre le monde plus viable si l'on passe notre temps à jouer sur des vices de forme pour briser les plus fragiles d'entre nous, alors qu'ils ne demandent pas mieux, pas grand-chose, si ce n'est là que de vivre dans un environnement viable qu'ils n'ont su trouver chez eux. Et pour cause, à cause d'une politique à géométrie variable, d'une politique déficitaire sur tous les plans, à commencer par les multiples violations de droits de l'homme, d'où l'insécurité en particulier, et les pillages économiques à tout va, qui restent sans suite, un crime sans pareil, au cœur du système, au cœur de tous les malentendus et conflits qui menacent la stabilité dans le monde. Ces vagues d'immigration clandestine est la preuve même de l'égoïsme de l'Union européenne et des politiques mises en place par quoi on soutient certains régimes qui sont devenus les bourreaux de leur propre peuple. À voir comment ils agissent, en croire que cela arrange tout le monde. Une remise en cause de l'Union européenne s'impose en matière de politique d'immigration. Et plus particulièrement de ses voisins dont les destins s'est souvent croisé, dont le destin et l'histoire s'entremêlent depuis la nuit des temps, et que parfois le prestige vient fausser compagnie. Comme on aimerait bien réécrire l'histoire sans la moindre fausse note, tant d'autres l'ont essayé,
mais bien peu y sont parvenus, parce que l'histoire ne s'écrit pas sur le mensonge, mais sur la vérité. On doit apprendre à faire avec l'histoire pour mieux penser les plaies du passé. Un jour, tu t'en iras comme une voix qu'emporte le vent, comme une voix qu'emporte le vent, au-delà des mers. Un jour, tu t'en iras comme une voix qu'emporte le vent, comme une voix qu'emporte le vent, au-delà des mers. Une voix, sans foi, une loi, sans toi, mais une foi, sans loi, pour une fois, sans toi, mais une foi, qui cherche sa voie par la croix, mais une foi, sans loi, pour une fois, sans